bestiamini 'e su monte essiat comente est giustu in su mese 'e maggio, su binticincu 'e maggio, ca si furriat tres meses, a is primos de martzu si ndi alloggiat a s'art'e susu e abarrat furriau, ma ddi fiat s'erba 'osi tando, proiat puru po annadas bellas. Prima de su mese 'e mau a su monte non podias bessiri, depiat essi respetau, giai de mese 'e ladamini, a fine 'e mese 'e ladamini e donniassantu depiat essi allogiau totu su bestiamini de su monte. E su monte e tandu s'ierru su monte si ddu passat belle che totu asuta a sa nì E tando si si faiat custa trasumanza, s'andat, si circant is pasculus in marina. A Campidanu, a medas logos, su pranu a Ballau, a Gone, a Cirra, a Sartei de Sartu, a Suerdoas. Poi medas candu no agatant ateru acordiu medas andant a su a su Sarrabus e inguni passant s'ierru, poi su binti 'e mau rientrant a su rientrant a su monte. Sa bronti ite fut? Si prepariaus unu paracu, unu zainu 'e cosa e ite dd'eus a fai? Fut casu ormai. Unas trecentus berbeis portiaus in Calincuna cosa 'e prus. Po is vacas faiant sa tramuda, o nci calant a su pradu, nci calant a Cirra, opuru peri a su Gerrei nci nde calat. Candu si 'essiat in su mese 'e mau ddoi fut prus fritu, no? Tocat a abarrai unu pagu prus a presu a cantu teniat boscu, cantu teniat padente, no? E tando at pensau babbu de si ponnere in quella murredda ca fut prus prus a vicinu a padente incuna. E si fut postu incuna iat chiediu su coili, fut sempre unu barracu, no est ca si ddui istat tropu 'ene no. Si depiat fai casu, si depiat ponni su casu a isciugare e totu cussas cosas. Faiant su, ti nant su su casu romanu no a formas mannas e poi ddu 'endiant, ddu teniat unu casificiu e ddu colliat. Nosu faiaus su casu e dònnia pariga 'e dis deu andà cun su cuaddu e portà su casu a palu Giarrei. Però issa arregolliat su casu romanu, ddu saliat, nci messat issu e poi ddu 'endiat. Bonissimu fut, solu ca ddu fiant tropu saliu, unu muntoni 'e sali, porca miseriaccia, sali a su doppiu de su chi ddi 'etiaus nosu. Is tapas furint ocasionalis, ca no est ca furint, oi camminu unu tanti e cras camminu pagu dus chilometrus, fut a mesura, poita si partiat, sa primu 'ia seus abarraus dexi dis in viaggiu. Poi istrada tando no istradone no ddoi nde teniant, usaiant totu funtzionat cun su cuaddu, usaiant movere a cuaddu, unu cuaddu 'e casu. Fut brulla no, tando si caminat a pè o a cuaddu, macchina non esistiat, esistiat pagu e nudda, quindi fut una vida 'e sacrificiu tando, fut brulla picciolu, sa vida 'e su pastore, de candu seus seus pagu pagu apioccaus nosu a caminari, de piticus eus traballau totus. Deu fui piciocheddu, tenia trexi annus.